Ma voi di questo Papa che cosa ne pensate? Nun 'o saccio a dicere, a me mi piaceva assaje 'o Papa, chillo Papa, come si chiamava? Giovanni Paolo II. No! Non lo sapevi, gli anni Perché 70. Giovanni Paolo II non vi piaceva? Chiacchieriava troppo assaje, sempre camminando, andando arreto, poi se erano buoni, volevano pure uccidere. Chillo uccidevano, eh, chillo poi se la scansava perché la Madonna così voleva, ma no, isso deve essere acciso. Come vai, Don Peppe? L'hanno sparagnato. Non è Come buono, vai? non era Non è buono, buono? non era buono, perché se era buono non Sciava sapeva. troppo, andava troppo. Un prete che gli, che gli, un prete che non si perdeva una festa. Era cazzo, era cazzo a tutti i pizzi, eh. Saliva, scendeva coppia in montagna, teneva quelli motopattini e legname, là, come si Gli chiama? sci. E teneva i sci ma sotto, teneva. Eh. Non mi piaceva. No, un prete, un prete deve essere calma. Ma allora Ratzinger vi dovrebbe piacere? No, guardate, questo è... Non lo so, non, non mi piace. Perché? Ma non mi piace, non mi piace. No. Poi è così pezzolino, pezzolino, è un cazzillo, è pezzolino. Ma queste storie attuali dei preti pedofili, voi che ne pensate? I preti? Pedofili. Che sono così? Sono questi preti che abusano dei bambini in... Sausi i bambini. Abusano dei bambini. Ah, i preti che... Ah, ci capito. Dei ragazzini. Quelli che sono ratto di che creatura. Eh. Che ne Il signor, o prete, Sì. il signore è stato sempre... Tutti i preti sono stati sempre così. Mo, mo si sanno queste cose, ma i preti si hanno sempre arrattato. Sempre si hanno arrattato. O che guaglione si erano difettosi. E che guaglioncelli diciamo, si erano... si teneva dei sentimenti. I sentimenti, ma con le guaglioncelle di che età? Ma com'erano erano, com'erano erano, io non hanno mai guardato in faccia a nessuno. Quindi è accettabile che un prete vada con una bambina di 12-13 anni? Io vivo, sono arrattato pure con la Madonna.